E Iglesia Militante. Lesa pa estudio di e siman aki, Revelashon dos, un te shete, Hosias dos, diestres, Revelashon dos, ocho te diesshete, Revelashon dos, diesocho, tres, seis, Isaías sesenta, dieskuater, Revelashon tres, dieskuater te bintidos. Skirbí na e angel di e iglesia di Efesio, Esun ku ta tene e shete streanan den su man drechi, esun ku ta kana meimei di e shete kandelanan di oro, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan i bo trabou duru i perseveransia ku bo no por soportá hendenan malbado, i bo ta pone na prueba esnan ku ta yama nan mes apòstel ma ku no ta, i bo a haña sa ku nan ta falsu. I bo tin perseveransia i a soportá pa motibu di mi nòmber, i no a kansa. Ma tin esaki kontra bo, ku bo a bandoná bo promé amor. P'esei, kòrda for di unda bo a kai, i repentí di hasi e obranan ku bo tabata hasi promé. Sino mi ta bin serka bo i kita bo kandelá for di su lugá, a ménos ku bo repentí. Sinembargo, esaki si bo tin, ku bo ta odia e obranan di e nikoliantanan, kual ami tambe ta odia. Esun ku tin orea, laga tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense lo mi laga kome di e pan di bida ku ta den e paraiso di Dios. I e rei Jeriko a manda bisa Rahab, E hòmbernan ku a bin serka bo, ku a drenta den bo kas, saka nan afó, pasobra nan a bin pa spioná henter e tera. I skirbi na e angel di e iglesia di Smira, E promé i e último, kende tabata morto i ta biba atrobe, ta bisa esaki, Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa, sinembargo, bo ta riku. I e blasfemia i esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, Diabel ta bai tira algun di boso den prizon pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashonnan dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense lo no sufri daño dor di e di dos morto. I skirbi na e angel di iglesia Pergamon, Esun ku tin e spada skèrpi di dos filo ta bisa esaki, Mi sa unda bo ta biba, kaminda Satanas su trono ta, i bo ta tene firme na mi nòmber i no ta nenga mi fe ni den e dianan di Antipas, mi testigu, esun ku ta fiel na mi, kende a wòrdu matá meimei di boso, kaminda Satanas ta biba. Ma mi tin algu kontra bo, pasobra bo tin einan algu ku ta tene na e siansa di Balaam, kende a siña Balak pa pone un piedra di trompeká dilanti e yunan di Israel pa kome kosnan sakrifiká na ídolonan i pa kometé aktonan di inmoralidat. Asina bo tin algu tambe ku na mesun manera ta tene na e siñansanan di nikoliantanan. P'esei, repentí, sino mi ta bin pronto serka bo i lo mi hasi guera kontra nan ku e spada di mi boka. Esun ku tin orea, laga tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense, na dje lo mi duna e mannan skondí, i lo mi dun'é un piedra blanku, i riba e piedra un nòmber nobo skirbí ku ni un hende no konosé sino solamente esun ku risibié. I skirbi na e angel di e iglesia di Tiatira, E Yu di Dios, kende tin wowo manera flam di kandela i su pianan ta manera bròns lombrá, ta bisa esaki, Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. E Yu hòmber di esnan ku ta afligí bo lo bin bùig bo dilanti, i tur esnan ku ta desespresiá bo lo bin bùig te na bo plant'i pia. Nan lo yama bo e stat di Señor, e Sion di Esun Santu di Israel. I skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, E Amen, e testigo fiel i berdadero, e prinsipio i e kreador di Dios ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente! Asina anto, pasobra bo ta lou, i ni kayente ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku. Mi ta bon pará i mi no tin mester di nada. I bo no sa ku bo ta deplorabel i miserabel, pober, siegu i sunú. Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela pa bo bira riku, i pañanan blanku pa bo bisti i pa bo bèrgwensa di bo sunú no sali na kla, i un hende pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei, sea ferviente i repentí. Ata, mi ta pará na porta ta bati, si un hende tende mi bos i habri, lo mi drenta serka dje, i lo mi sena kuné e ku mi. Esun ku vense lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Esun ku tin orea, laga e tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan. E versíkulo di memoria, Ata, mi ta pará na porta i ta bati. Si kualke hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta i sena kuné i e ku mi. Revelashon tres, 20. Juan tabata e último di diesdos apòstel ku a muri. Meskos ku e a skirbi e Evangelio i e epistelnan ku ta karga su nòmber, e a skirbi tambe Revelashon, kua ta kontribuí Hopi na nos komprondementu di e gran konflikto. Pa awor, sinembargo, nos lo konsentrá solamente riba su deskripshon di e shete iglesianan. Nos lo studia nan for di perspektiva di e reseptornan original pa asina kapasitá nos pa saka mas tantu posibel for di su palabranan. Un kos ku ta resaltá ta ku Hesus ta personalisá su aserkamentu na kada iglesia. Nan tur tin nesesidatnan diferente i e ta supli nan tur. Un desafio ta ku e iglesianan aki ta ser mustrá di ta luchando ku nan identidat meskos ku nos ta hasi awe. Nan miembronan ta afiliá klaramente ku Hesus i Su yamada na nan pa ku testifiká na un mundu ku ta muriendo òf nan ta parando na tur dos banda purbando di parse kristiannan, ma despues, den privá, nan ta mas konfortabel ku e podernan di skuridat? Ounke nos ta mira nos mes komo e último di e iglesianan aki, Lo ta kla ku anke kon diferente e sirkunstansianan ta, den hopi forma nos ta afrontá algun di e mesun desafionan ku e iglesianan a afrontá atraves di siglonan.